Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, welcome on board Flight to Youth 22. We are currently first in line for takeoff and are expected to be on air in approximately 20 seconds' time. We ask that you please fasten your seatbelts at this time and turn off any distractions as your full attention is highly appreciated. Before we begin, let us first correct our niyat lillahi ta'ala and open both our hearts and minds. Thank you for choosing Legends Airline of Kasan. We hope you enjoy your flight. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and hello everyone. Welcome to Flight to Youth, and I'm Rabiatul, your host for today's episode. In this episode, izinkan aku untuk berbicara MIB Melayu Inggeris bercampur. And the way I'm going to deliver this episode adalah secara informal, and I'm gonna use gelaran aku kau, macam aku kau. This episode is entitled Helping Youth with Their Studies. In my opinion, the topic itself is quite broad, which is helping youth with their studies. So, since kita ni baru masuk tahun 2024 kan, how I'm going to deliver this topic is that I'm going to share 10 perkara penting a student or penuntut ilmu need to take note of. Just to tell you guys, 10 perkara ni adalah perkara yang penting bagi aku for every student need to have based on my pengalaman as a student. So, let's jump right into the topic. So, 10 perkara yang in my opinion perlu ditekankan for every student is the first one, niat. Niat adalah paling penting kerana setiap perbuatan yang kita ni lakukan, ianya sentiasa akan dimulakan dengan niat kita ni. So for example, kalau niat kita ni ke sekolah untuk berjumpa kawan, dan bila kita ni ke sekolah, our action pun adalah untuk mencari kawan. And if niat seseorang itu ke sekolah untuk menuntut ilmu, dan actionnya time cikgu mengajar, ia akan fokus, ia akan buat nota, yang dia akan distracted by other things. Jadi ia balik ke rumah pun dengan ilmu yang ia dapat dari sekolah. So just to share this hadith by Sahih Al-Bukhari, very light actions are by intentions, and for every person is that he intended. So maksudnya our actions are based on our intentions. Walaupun awal-awalnya our niat itu memang untuk menuntut ilmu kerana Allah, tapi our hati, ia sifatnya sentiasa berbolak-balik. So that's why kita ni mesti sentiasa renew and refresh our intention from time to time. And kita ni juga mesti banyak berdoa kepada Allah untuk sentiasa jaga hati kita ni sama niat kita ni daripada perkara-perkara yang terpesong daripada jalannya. And selain daripada niat, these two things are connected to our niat juga, which is our purpose of life and our big why. And of course, as a Muslim, kita ni tahu apa our purpose of life, which is untuk beribadat kepada Allah dan untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. And then our big why ini, apa sebab-sebab yang very meaningful and yang dapat mendrivekan kita ni untuk membuat sesuatu action. So in general, as a penuntut ilmu, kenapa kita ni masih meneruskan perjuangan kita ni sebagai seorang penuntut ilmu? Sedangkan kita ni tahu sebagai seorang penuntut ilmu ni banyak cabarannya. Dah cukup tidur lah, dah cukup rehat lah, tapi kita ni masih terus meneruskan perjuangan itu. So this is where kita ni look back at our big why. So it could be your big why itu is because first one pasal Allah, second one Rasulullah SAW, and third one untuk diri kita ni sendiri, pasal kita ni mau memperbaiki diri kita ni, and then yang keempat mungkin pasal we want to make our family and our parents proud of ourselves. And however, during a journey sebagai penuntut ilmu ni, ya perjalanannya bukan lurus. Ya akan ada bandulnya, ya akan ada lika-likunya. So, itulah yang kita dipanggil sebagai ujian. And ada orang baru ya kena uji sedikit, lepas itu ya give up. So, this is where kita ni mesti reflect balik arah our niat, our purpose of life, and our big why. Kalau kita ni berpegang teguh kepada our big why,
our action pun will be strong. Maksudnya kalau our big why is strong, our action will be strong and kita ni tak akan mudah berputus asa. Tetapi kalau our big why itu indah strong, for example kalau ia cakap ia buat perkara ni kerana Allah, but then baru kena uji sedikit, sudah dia give up. So that is not a good example of orang yang ada strong big why. So that's why kita ni mesti berusaha setiap mungkin untuk memperkukuhkan our big why, strengthen lagi our relationship with Allah Subhanahu Wa Taala, with diri kita ni sendiri juga. Kita ni mesti sayang diri kita ni mesti appreciate diri kita ni. Pasal kalau kita ni sayangkan diri kita ni, sudah tentu kita ni mau yang terbaik untuk diri kita ni. Okay, yang kedua adalah relationship, perhubungan. Tetapi perhubungan dengan siapa? Ya, bukannya perhubungan dengan boyfriend or girlfriend, bukan. Yang ku maksudkan di sini adalah perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, our creator, with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, with our parents, with our teachers, dengan orang yang di sekeliling kita ni. So yang paling penting kita ni mesti jaga our relationship dengan Allah Subhanahu Wa Taala, because if we lose Allah, we lose everything. Kita ni mesti ikuti perintahnya and jauhi daripada larangannya. So perkara ni paling penting, kita ni mesti jauhi daripada larangannya, kerana sebagai penuntut ilmu ni, ia involve proses menghafal, memahami sesuatu perkara. Jadi boleh saja berkat kepada sesuatu ilmu itu, ia akan kurang disebabkan dosa-dosa kita ni yang kita ni buat masa lalu. That's why kita ni mesti sentiasa reflect and beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, ampunilah aku supaya hapus dosa-dosa kita ni yang masa lalu, untuk memudahkan urusan kita ni dalam menuntut ilmu, memahami sesuatu perkara dan untuk menghafal ilmu yang kita ni pelajari itu. And then kita ni mesti jaga hubungan kita ni dengan ibu bapa dan guru-guru yang menyampaikan kita ni ilmu, kerana sesungguhnya berkat itu terletak kepada bisturang juga. So that's why always jaga our adab, akhlak, tingkah laku kita ni arah bisturang. Third one is mindset. Kenapa aku tekankan pasal mindset ani? Pasal as I mentioned before, perjalanan, the journey of seorang penuntut ilmu ni, ia bukannya smooth. Ia ada cabaran-cabarannya tersendiri. And that's why in this case our mindset adalah sangat penting untuk memastikan kita ni indah lakas give up. Satu perkara yang kita ni perlu ingat juga, ilmu itu seharusnya membuatkan kita ni lebih rendah diri, bukannya ego atau sombong. And always remember, ilmu itu ia bersifat cahaya. And kalau dalam hati kita ni ada titik hitam, maksudnya ada sifat-sifat yang negatif, for example kita ni ego, kita ni sombong, kita ni selalu riak ke apa, cahaya tu dengan sifat yang negatif itu, ia bertumbung with each other, meaning they don't attract but they repel. So that's why apabila kita ni menuntut ilmu itu, niat kita ni mesti betul, and then kita ni mesti ada sifat rendah diri, and then kita ni juga mesti jaga hubungan dengan orang di sekeliling kita ni. Jangan sesekali kita ni merendahkan orang lain based on dia punya education level, pasal kita ni dah tahu cerita orang itu. Mungkin saja ujiannya lebih berat daripada kita ni. Perjalanan seorang penuntut ilmu ni, ia penuh dengan ujian. It's not a smooth journey. So this is where mindset seorang pelajar akan menentukan betapa jauhnya ia dapat pergi. So my advice is banyakkan baca biografi orang yang sukses and take note of dorang punya mentality, dorang punya mindset. So what I do is that sediakan satu A4 paper or anywhere lah, and then I will jot down mindset orang-orang yang sukses, orang-orang yang berjaya. So basically whenever I feel defeated, whenever I feel like I wanted to give up, aku akan refer to that paper, and then that mindset aku akan applykan arah diriku. This is so that aku dapat paksa diriku untuk ada mindset seperti orang-orang yang sukses. Furthermore, kita ni juga boleh refer kepada sirah-sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat baginda. Kerana kenapa? Kita ni tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dan sahabat-sahabat baginda, mereka adalah orang yang hebat. Kerana ujian-ujian yang mereka lalui itu
ia sangat berat sampai kita ni dah dapat imagine macam mana rasa sakitnya, macam mana rasa pedihnya, macam mana rasa payahnya untuk lalui that ujian. But then, sahabat-sahabat baginda and especially Rasulullah SAW, durang lalui ujiannya tu in a professional way. So, mentality, how they handle that ujian itu adalah perkara-perkara yang kita ni mahukan daripada sirah-sirah tersebut. One thing about mindset orang berjaya ni adalah they don't like complaining. So for example, seorang guru remindkan muridnya bahawa the week after that, orang akan menduduki satu test lah, satu ujian. Apabila that student menduduki test satu sudah, ia fail. And then ia complain. Pasal cikguku ni begitu last minute. Pasal aku ada family problem lah. Pasal aku ada banyak responsibility lah. And that is not a good mindset. Tapi padahal kawannya yang lain boleh buat. Kawannya boleh dapat full mark. Dan di sini kita ni dapat melihat perbezaan mentaliti seorang yang berjaya. Kalau mentaliti seorang yang berjaya, you always find a way or always find a solution to a problem. Ia akan fokus kepada problem, semalah ia akan fokus kepada solusi untuk menangani that problem. So that's why that student yang dapat full mark itu, he or she can do it. Pasal ia tahu ia telah diberi pilihan sama ada ia memilih untuk give up atau ia memilih untuk lawan ujian yang ia sedang hadapi ketika itu. Jadi dikirakan mindset seorang yang sukses ni, ia tahu ia ada kontrol terhadap dirinya. Yes, it's true. We don't have control over everything. We don't have the control terhadap the weather. Kita ni tidak ada control terhadap ujian-ujian yang menimpa ke arah kita ni. Tetapi kita ni ada control terhadap diri kita ni sendiri. Kita ni dapat control our own effort. Kita ni dapat control how we think and how we react. Therefore, always remember that if other people can do it, you can do it too. And apa yang membezakan antara orang yang sukses sama orang yang kurang sukses adalah dorang punya mindset, how they think and how they react. And then another thing juga, it is very important for us to believe in ourselves. Kita ni mesti percaya kepada diri kita ni bahawa kita ni boleh lalui sesuatu ujian itu. Kerana Allah tidak akan membebani seseorang di luar batasan hambanya. So always remember that if you are going through challenges or ujian or obstacles in your life, remember that Allah telah tetapkan ujian ini untukku. Kerana remember Allah tidak akan uji hambanya di luar batasan hambanya. So that's why setiap ujian kita ni lalui itu, maknanya kita ni mampu untuk lalui. Cuma kadang-kadang disebabkan low self-esteem, kita ni kurang percaya kepada diri kita ni sendiri, kita ni bersikap negatif dan kita ni akan give up. Tetapi percayalah bahawa orang yang hebat tadi, ia tidak akan lahir begitu sahaja. Terlahirnya orang-orang yang hebat ini apabila ia melalui ujian-ujian yang hebat, ujian-ujian yang berat. So that is why dengan ia melalui ujian-ujian tersebut, ia dapat membentuk dirinya, ia dapat develop dirinya untuk menjadi seorang yang level up lagi, seorang yang lebih kuat daripada dirinya yang sebelum ini. And another thing is that failing is normal. And failing ni, ia andang part of the journey. Kalau kita ni jatuh, bangkit lagi. Kalau kita ni jatuh lagi, kita ni bangkit lagi. So, itulah sistem kehidupan. Lastly juga, kita ni mesti jadi seorang yang tahan pukul. Or in other word, resilient. Kerana selagi kita ni di dunia, selagi itu kita ni tidak akan berhenti diuji. Jadi kita ni sebagai belia ni, kita ni mesti berusaha sedaya mungkin untuk develop atau membina mentaliti yang kuat, mentaliti yang tahan pukul, mentaliti yang tidak lakas mengalah. Kenapa? Kerana the youth right now will become the future leaders yang akan melead negara Brunei Darussalam towards success, towards kejayaan, towards kemajuan. And we never know juga kalau kita ni ubah the youth punya mindset right now to become positive and tahan pukul, there's a possibility the youth of the future generation pun akan ada mindset yang sama macam kita ni, which is mindset yang positif, yang sentiasa husnuzon, mindset yang berdaya tahan, mindset yang tahan pukul, and etc. Yang keempat,
This is on you. So perkara ni aku pernah mention before, which is do not blame on anyone. Do not blame on your surrounding. Do not blame on anything. Pasal kalau ada sesuatu perkara doesn't go on our way, and then kita ni blame orang lain, kita ni blame itu ini, atu bermaksud orang atu ia ada mentaliti yang lemah. For example, you will be sitting for your exam in a few months. But then, along the journey, putus cinta dia. And then as a result, ia ada motivation untuk belajar. And then setiap malam ia menangis di bilik. Pasal tu fikirannya pun terkacau, ia tidak dapat fokus dan belajar. And as a result, ia fail ia punya exam. Pasal tu ia blame on other people. Ia blame on ia punya partner pasal ia yang curang and etc. Tapi padahal, isn't it's your decision to be in a relationship in the first place? Or another example is that sesama aja orang ni ia akan menghadapi satu exam yang besar, but then ia ni lalai dengan tipunya. And then ia fail. So basically every action that you make, ia akan ada ia punya pros and cons-nya. And remember that this is your life. This is your journey, meaning you have the control over your life. So for example, kalau kita ni gagal dalam satu peperiksaan tu, kita ni dah dapat salahkan orang lain. Pasal it's on us. Kita ni yang malas belajar, kita ni yang lalai, kita ni yang terlalu ikut perasaan, kita ni yang selalu membuang masa. Jadi always take note that every action that we do right now akan ada consequences-nya pada masa akan datang. Disebabkan itu, kita ni kena suruh sentiasa reflect back upon our niat, our big why and our purpose supaya our action itu indah lari kepada tujuan kita ni. Next, number 5, more action, less thinking. Okay, again, kalau this student ia gagal dalam ia punya ujian, lepas itu ia rasa sedih. And then ia ada rasa motivation kan belajar. Lepas itu ia makin malas dia dan ia makin lalai. Ia berfikiran negatif yang ia rasa dirinya ni dah berkebolehan, dirinya ni dah pandai. Jadi dikirakan ia banyak membuang masanya dalam berfikiran negatif rather than membuat action supaya ia dapat improve dari dirinya yang sebelum ni. Plus, kalau kita ni selalu berfikir pun, fikiran itu ia tidak akan ke mana-mana. Ia akan sentiasa kekal di kepala kita ni. Tetapi kalau kita ni reflect and kita ni buat action apa yang patut dibuat so that kita ni tidak akan repeat the same mistake again, kita ni akan dapat melihat kita ni punya progress. While kalau orang yang selalu thinking ni, yang dah bagus, kenapa? Kerana start dari thinking anilah akan timbulnya masalah-masalah lain. So for example, awal ia berfikiran negatif lah. And then ia start to overthink dia. After you overthink, ia rasa anxious, ia rasa takut, ia rasa worried about the future. And then timbul dia masalah mental health, depression and so on. So that's why kita ni mesti banyakkan beraksi dan kurangkan overthinking. And then talking about action ni, kita ni dah boleh menunggu motivation datang untuk kita ni membuat sesuatu perkara. Kerana motivation ni ia sifatnya indah kekal. Ia sifatnya temporary. While discipline ia kekal and permanent. However, tahap disiplin bagi sesetiap orang ia berbeza dengan orang lain. So for example, ada orang tahap disiplinnya pagi-pagi subuh atau dalam pukul 4 pagi ia exercise, lepas exercise ia makan sarapan, lepas tu ia baca Quran, ia buat revision, and then lepas balik sekolah ia terus siapkan homeworknya, lepas tu ia revise apa cikgunya yang ajar. Itu tahap disiplin yang Masya Allah lah. Jadi setiap orang lain-lain, tapi kita ni mesti faham tahap disiplin kita ni macam mana. Maybe tahap disiplinnya ia hanya mampu belajar like 10 minutes every day, setiap malam. And that is okay. Pasalnya walaupun sedikit, ia berkekalan. Tetapi kalau kita ni berubah secara mendadak, kita ni akan rasa benda tu payah untuk dilakukan. Jadi as a result, kita ni pun akan give up. So that's why kita ni mesti faham tahap disiplin kita ni. So kita ni start dari bawah and start sedikit-sedikit. So for example, kalau belajar 10 minutes every day setiap malam lepas balik sekolah ataupun okay. Asalkan kita ni konsisten. Kerana perubahan yang sedikit every day but konsisten adalah lebih berkekalan daripada perubahan yang secara mendadak. Yang keenam,
sacrifice. Pengorbanan ni ia adalah satu benda yang normal. Tetapi some people just cannot accept the fact that ia mesti mengorbankan ia masa tidurnya, ia mesti mengorbankan screen time-nya, ia mesti mengorbankan ia melihat Netflix just untuk buat revision. Some people cannot accept that. Tapi padahal pengorbanan ni ia very important, ia essential sebagai seorang student. And as a student juga, mungkin saja kita ni mesti mengorbankan masa tidur kita ni. Mungkin saja kita ni mesti mengorbankan a few of our bad habits. Mungkin saja kita ni mesti mengorbankan our screen time. Mungkin saja kita ni mesti mengorbankan masa kita ni dengan kawan-kawan kita ni. Itulah fitrah sebagai seorang penuntut ilmu. Jadi di setiap goals yang kita ni mau capai itu akan ada pengorbanan yang kita ni perlu buat. Kerana apa? Kerana Allah hendak akan membagi sesuatu perkara itu tanpa hambanya diuji. So sama je kalau kita ni mahukan masuk syurga Jannatul Firdaus. Syurga itu ia mahal. So mustahil Allah akan membenarkan hambanya untuk masuk syurga sebelum hambanya itu diuji. Yang ketujuh, masa itu adalah nyawa. Okay, kenapa aku cakap masa itu adalah nyawa? Kerana we cannot rewind the time back. Macam kalau aku kan ambil balik 10 minit yang lalu, mana dapat kan? Aku dah dapat rewind masa. So masa tu ia akan terus berjalan tanpa berhenti. And kenapa masa tu nyawa? Kerana perkara-perkara yang kita ni isi dengan masa kita ni, without realizing, ia akan memberi impact atau it'll affect our future life. And one quote that I want to share, yang to me it's very true lah pada zaman sekarang, is that you do not need more time, but you need more focus. Which is true. Because currently, the Gen Z right now, they are having a hard time focusing on their teachers yang mengajar di hadapan. And time diorang buat revision di rumah pun, they cannot focus on that chapter. Pasalnya ada saja perkara yang mengisi kepala diorang. Ada saja perkara yang akan difikirkan. So this is why the youth right now, they need to learn how to pay attention. They need to learn how to focus. Pasal dengan zaman yang dipenuhi dengan serba modern teknologi ni, their focus always terbuang arah on their phone. Scrolling on TikTok, Instagram, and then our attention span pun ia makin shorter and shorter. Because it happens very fast when we scroll from one video to one video, especially on TikTok, right? In which it affects our brain's capacity to focus on the things that we want to pay attention to. One of the example how social media ni ia dapat affect our brain in a negative way. And always be aware of what do we fill our time with. Only people yang don't have achievement and don't have perjuangan akan ada masa untuk melayan perasaan. So basically, orang yang banyak meluangkan masa dalam melayan perasaan marah durang, melayan perasaan jealous durang, melayan perasaan negatif durang, this thing will affect their life negatively. Kenapa? Kalau orang itu ia menghabiskan masanya dan energinya untuk melayan ia punya perasaan, for example, perasaan ngalih, perasaan malas, perasaan negatif lah orang itu ia akan mudah terjebak ke dalam mental health issues. And then orang ini pun ia akan beraksi mengikuti ia punya perasaan, which is not a good thing. We call someone like this as someone yang immature. Everyone ada perasaan, everyone ada rasa ngalih, rasa marah, rasa malas. Tapi again, it's on you. Perasaan itu andang fitrah manusia. Kita ni makhluk yang berperasaan. But it's on you. It's your choice whether you want to ikut your perasaan or tidak. So that is why orang yang berjaya, ia indah akan mengisi masanya dengan perkara-perkara yang indah berfaedah. Seperti melayan perasaannya, scrolling on TikTok. Hence, we need to always be aware of what do we fill our time with. So make sure kita ni sentiasa fill our time dengan perkara-perkara yang bermanfaat. And especially as a student, jangan kita ni isi masa kita ni dengan perkara-perkara yang negatif. Pasal mungkin saja perkara yang kita ni buat itu, yang dadapedah itu, ia boleh affect our fikiran kita ni secara negatif. And then because of that, kita ni payahkan fokus dalam pelajaran kita ni. And then, in terms of dalam pengurusan masa, seorang pelajar mesti bijak dalam menguruskan ia punya masa. So, ia mesti pandai menguruskan masanya dengan Allah, dengan ia punya creator.
dengan dia punya family time, me time, and bila ia membuat television. Number 8, kehidupan bukannya semua tentang stressing about school. Now, why do I say this? Pasalnya, because of school, students always limit their life. What I mean is that they don't enjoy their life. Dorang only focus on study. They don't care about what is going on around them. They don't use their free time untuk learn new skills, to explore the world out there, and membuat perkara yang dapat memberi manfaat kepada diri dorang. Because as we know, youth, especially dalam lingkungan remaja, adalah masa yang sangat penting untuk memantapkan diri dorang. Pasal peribadi or identity of seorang remaja, ia belum fix, ia belum kekal. Ia masih boleh diubah suai. So that is why pada masa remaja, it's very important for the youth untuk mengisi masa dorang dengan perkara-perkara yang bermanfaat yang dapat membentuk diri dorang menjadi seorang yang berakhlak mulia, seorang yang mempunyai ciri-ciri leadership, seorang yang bercita-cita tinggi, seorang yang a hard worker, seorang yang berani untuk tampil ke hadapan, and seorang yang ada pendirian yang kuat. So yeah, as a student myself juga, always remind diri kita ni lah yang kehidupan ni is not all about getting grades yang kita ni mahu. It's not all about sitting for that one paper. Pasal tujuan kita ni untuk menuntut ilmu adalah untuk kita ni memberi manfaat kepada orang lain. Tetapi kalau niat kita ni sudah salah, kalau niat kita ni untuk to sit for that one paper, dan dikirakan kita ni telah melimitkan our own capability. Kita ni telah melimitkan our own life. Padahal there's a tons of possibilities out there yang kita ni belum explore. And it's just kita ni yang berfikiran sempit. So that is why kita ni boleh berfikiran sempit. Kita ni mesti be open and willing to try new things. And number 9, which is the second last, is set your priorities right. So on a piece of paper, tulis kamu punya priorities. So for example, if your priorities after Allah and Rasulullah is yourself, and then if your friend asks you to hang out with them, but then you know that you need a rest and you prioritize your mental health more, then do not be afraid to say no. So yeah, you need to know what is your priorities, and yang penting jangan tinggalkan kewajipan. Belajar itu penting, tapi kewajipan jangan tani tinggalkan. Walaupun kita ni sudah set kita ni punya priority satu, kadang-kadang kita ni at times kita ni terlalu ikut perasaan and kita ni lalai dia dengan telefon kita ni. And that is okay. Tetapi time kita ni sadar dan kita ni telah lalai, and then kita ni indah selari dengan kita ni punya priorities. Like for example, that is when kita ni patut stop and realize yang, okay, I need to stop pasal aku lalai. After you accept that you were distracted, then put your phone away and then focus on your priorities yang you setkan on that piece of paper. So dikirakan your priorities that you wrote down on a piece of paper, it can push you to become disciplined. So for example, kalau kita ni teringinkan lihat Netflix, tapi kita ni belum ulang kaji pelajaran. Jadi apa yang kita ni perlu buat adalah kita ni ulang kaji pelajaran kita ni dahulu dan barulah kita ni lihat Netflix. Selagi benda tu indah penting dan indah memberi manfaat kepada diri kita ni sendiri, jangan dibuat benda tu. And that is how you can build your discipline, which is kita ni paksa membuat perkara yang kita ni indah suka. Tetapi sesungguhnya perkara tu ia baik untuk diri kita ni. Okay, now lastly, number 10 is be that 1%. Now, what do I mean by be that 1%? Now, in school, kita ni akan berjumpa dengan pelbagai jenis orang. Ada orang yang jenis suka bersukan, ada yang orang jenisnya suka membaca buku, suka bercerita sama kawan, suka lepak sana sini. And that is when kita ni mesti take into account of the people around you. Masa yang kita ni luangkan dengan orang-orang yang tertentu, ia akan ada influence atau impactnya arah diri kita ni. Okay, sebagai satu analogi, kita ni hang out dengan orang yang menjual minyak harum. So walaupun kita ni indah membeli minyak harum itu, walaupun kita ni indah memakai minyak harum itu, kita ni masih dapat keciuman bau minyak harum itu. So kalau kita ni relatekan di sini balik,
orang yang dengan kita ni always spend time with, ia akan ada impact and influence-nya yang tersendiri. So that is why kita ni mesti jaga our circle. Now berbalik semula kepada be that 1%. Kita ni akan always seek conformity. Maksudnya kita ni akan selalu ikut apa yang orang buat. Macam for example, kalau during break time, kawan kita ni bergosip. Kita ni pun ikut je bergosip because we want to fit in. So that is the nature of humans. We always want to seek conformity, which is kita ni ikut apa yang orang di sekeliling kita ni buat. So walaupun benda tu salah, tapi kita ni still mau buat pasal kita ni nak mau kena lihat pelik. Kita ni nak mau kena lihat yang tanya ni lain daripada orang yang lain. Tetapi kita ni perlu ingat kita ni ada pendirian, kita ni ada prinsip, kita ni ada cita-cita yang kita ni ingin mau capaikan. So if apa yang orang ramai buat di luar sana atau salah, jangan diikut. Walaupun ramai orang yang buat and anggap benda tu sebagai normal, tapi benda tu jangan diikut. Pasal kita ni dah tahu kalau benda tu ia baik untuk diri kita ni atau tidak. For example, kalau perempuan zaman sekarang ni ramai yang menutup aurat. And kita ni tahu benda tu salah dari segi agama. So benda tu janganlah kita ni ikut. Pasal yang kita ni ikut itu perintah Allah bukannya perintah manusia. And maksudnya di sini by be that 1% jua maksudnya be that someone yang work the hardest while the others are falling asleep. Be that someone yang frequently ask question to the teacher while the others sibuk bercakap di belakang. Be that someone yang mengisi masa lapangnya, mengisi weekendnya dengan perkara yang bermanfaat seperti volunteering and so on, while the others, so that is what I meant by be that 1%. Those are 10 perkara yang penting bagi setiap seorang pelajar. Which is yang pertama, niat, big why and your purpose of life. Second is your relationship with Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah SAW, with your parents, with your teachers and the people around you. Number 3, mindset. Number 4, this is on you. Number 5, more action, less thinking. 6, sacrifice. 7, time. 8, kehidupan bukannya semua tentang stressing about school. Number 9, set your priorities right. And number 10, be that 1%. Lastly, I'm gonna go through a few of the common difficulties students are facing. Number 1 is the most common one, which is stress. So firstly, I write down the things that make me feel stressed out. And then secondly, I take a piece of paper and then I divide the paper by 2. And then the first section, I write down what I can control. And the second one, I write down what I cannot control. So this is so that the things that make me feel stressed out, I can find the solutions to it by focusing on what I can control rather than focusing on what I cannot control. And then I will let go of the things that I cannot control. So this is what we call as internal locus of control. And then lastly, create your own community, meaning you create a group of people that have the same target or the same goals as you, and then you create another group of people, which is a group of people yang tangankan kita ni untuk hilangkan stress. So whenever you feel stressed out, dan belajar, try study group. So try studying with orang-orang yang ada the same goals and the same target as you. Pasal orang-orang yang ada the same target and the same goals as you, usually-nya, in most case, durang tidak akan banyak bercakap atau bergosip tentang other people, and durang lebih banyakkan membuat keraja. And trust me, studying as a group is more fun rather than sorang-sorang, which makes the process less stressful. And then once you finish studying, and then you can go to another group of people that helps you to relieve your stress and have fun. Okay, second one is negative feelings. Negative feelings meaning rasa unmotivated, rasa malas, nada semangatkan belajar. So as I mentioned before, manusia ni fitrahnya memang ada perasaan. And perasaan itu ia adalah untuk dirasai, bukannya untuk diikuti. So mau or indak, kita ni mesti lawan perasaan itu, and that is where we need our discipline. Tapi if perkara tu indah menjadi jua, I usually change my lifestyle or my routine.
So for example, if I feel unmotivated to belajar in my room, I'll move to living room. But then if I still feel lazy to study, then I'll try to study while standing up. So try different ways sampai rasa tu hilang. Or you can study dengan orang-orang yang suka study. So basically kalau orang tu jenis yang suka study, kita ni pun akan rasa terinfluence or kita ni pun akan rasa semangat juga untuk study. So always have the right people around you. Third, feeling tired or burnt out. As a reminder, dunia adalah medan perang. The real happiness adalah di syurga. Feeling tired and burnt out is normal because the journey tu andang memenatkan. Especially kalau kita ni ada banyak responsibilities. So in this case, perkara yang paling penting adalah our support system. Support system yang dapat memberikan kita ni kata-kata semangat, yang dapat memberikan kita ni positivity. And then secondly, take a break. What I meant by take a break is not playing your phone. Pasalnya, kalau kita ni main telefon pun, ia akan memakan energi kita ni juga. Pasal kalau kita ni scrolling on TikTok, it'll drain our energy and take our focus away. So what I meant by take a break is literally a proper break, a proper rest. So kalau rasa ngalih, take a rest but don't stop. Jangan give up. Number 4 is feeling worried, rasa risau. People often feel worried if that person hidup dalam masa lampau atau ia hidup dalam masa hadapan. That's why kita ni mesti let go of the past and jangan overthink tentang masa hadapan. But what is within our control is the present, right now, which is our effort. Number 5, mengeluh membuat homework or assignment. Kita ni mesti ingat yang untuk menuju kejayaan ni, indah semua perkara yang kita ni akan buat itu adalah perkara yang kita ni suka. And that is a fact kita ni mesti terima. Kalau kita ni mau banar-banarkan sesuatu benda tu, kita ni mesti willing to sacrifice and willing untuk membuat sesuatu perkara itu. Walaupun perkara tu benda yang kita ni dah suka. Tetapi perkara tu adalah baik untuk diri kita ni. Kalau kita ni membuat homework and membuat assignment, walaupun benda tu ya memenatkan, tetapi benda tu ya bagus untuk diri kita ni, pasal dapat latih diri kita ni, so that we can get used to the exam questions. And number 6, mental health issues. So for me, on how I take care of my mental health is dengan cara exercise. So at least for every week, I need to run or jog bersendirian. Dikirakan exercise, but also at the same time, it's a me time. And then time aku berlari atau jogging itu, that is the only time yang aku dapat overthink and memikirkan tentang masalah-masalah kehidupan. So the time after aku sudah habis berlari or jogging, aku tidak akan benarkan myself untuk overthink or memikirkan tentang masalah-masalah kehidupan. So instead, aku akan move on and menyibukkan diriku dengan perkara yang bermanfaat and always think positive. So Alhamdulillah, that is the end of the podcast. Kata-kata terakhir that I would like to sampaikan is that berani menerima kesalahan dan berani untuk berubah adalah ciri-ciri orang yang berjaya. Second is, kita ni mesti bawa banyakkan beristighfar pasal mungkin saja pelajaran yang susah masuk itu disebabkan dosa-dosa yang kita ni buat pada masa lalu. And always remember that your success depends on your daily habits. Itu saja. I would like to say sorry to everyone here atas segala kekurangan. Aku hanya seorang hamba yang biasa and I'm still learning as well. Sesungguhnya yang kekurangan itu adalah datang dari diri saya sendiri dan yang baik itu adalah datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. So now that we are dalam tahun baru 2024, I wish everyone Happy New Year and I hope tahun 2024 adalah tahun yang dapat memberikan kita ni banyak kebahagiaan dan tahun yang dapat memperbaiki diri kita ni untuk menjadi orang yang lebih baik. That's all from me. I hope apa yang kamu dapat from this episode, kamu dapat terapkan dalam kehidupan and please forgive me atas segala kekurangan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.